In 1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday on RPN. Radio Ronda ang RPN Newswatch Morning Edition. Pagkadanunan dagit damdamag, iti kabukbutan tayo lugar dito kay Lukuan. National, international, sports kanda dumapay. Paspasama ka mang ted informasyon kada kayo amir sa lapada. Radio Ronda ang RPN Newswatch Morning Edition. Sumangbay kada kayo live audio ken video streaming babayan ti website ti dcrlbatak.tk. Radio Ronda ang RPN Newswatch Morning Edition. Ay bag nga bigat yaming sa kapada gagay nga besat aldaw iti Biyernes 20 iti mabilang di bulan ti Setyembre tawen 2013. Kamsang ba iti Radio Ronda na RPN Newswatch Morning Edition. Iti papaulo iti damdamag gay di badeng ti damag lokal. Boses Tinig Pinoy, iso palang iti makuna kadakkelan nga radio event ta iti siyudad da iti Batak. Balegi iti naisuat nga drug by bus operation na iti Ili, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Gobyerno ti siyudad da iti Batak naka-alerto para iti idadating ti Bagyo Odette. Kabayatan nagtinulungan na tinilid dagiti barangay officials ken Philippine National Police ti tao nga sumangsango ti qualified theft. Itibedeng ti Damag National, may isa nga Army Junior Officer natay iti Bakbaka ni Jai Zamboanga City. Damag iti balasi tao sa Jai Beijing world's highest airport naluktan. Dahil kaya nasabsabali pa nga papaul damdamag kabayatan na hintay ito'y danon ti pakabuklan na kalpasan ti napatay kapalagip manipod ti studio. Ading, napangkan sa manin nagpa-develop ti picture ken adamanen cellphone mo Oray kasamot triga ti panagbiag, di madlaw, sexy. Talaga, gaputa atan digital printing ti Batak Photo Center. Ken di lang mabaling, di ading-adingen, tamaperdi ta formak. Just call me Sally, okay? Patinagan mo na digital printing ti Batak Photo Center na. Kaskala artistan, tabi paikat din ti agtagskenkan. Ngamin, awan makartapitan iti digital printing apagpa-develop iti Batak Photo Center. Tagparang iti pudpudno a kolor ti ladawan, class, hindi kalidad iti resulta na. Nalakapay, gapwanan ta new equipment ti us-usarendan. Batak Photo Center. Alis to dengan ipadevelop yo ta digital printing nga rod. Agawat da pa iti reproduce, repair printing, MP3 application download, RAS ID picture, local can for abroad, picture editing, mabalin nyo nga urayan. Adaan da pa iti picture frame, aglako kan agrepair da amin nakita ti cellphone kan cellphone accessories. Masarakan iti Batak Photo Center, amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, Batak, Ilocos Norte. Call up telephone number 792-3444. Oh, anat ba ko na mading? Itantad da digital printing ti Batak Photo Center. Hoy, isarding mo ti mang tetex kanyak, tama ibus ta load ko
Mahilig ka kadi nagbasa iti newspapers, na dumaduma klase ti magazines. Gagayen ken kakabsat, adatuyan ti Mary Rosary Store, apaggatangan kadagita paggayat yo. Ti Mary Rosary Store ket taglako da pay, kadagiti gift items, iti lalakap. Mary Rosary Store, sarakan iti pwestuda, iti number 17, Washington Street, Barangay 2, Ablan, Batac City. At dapay branch da, a Mary Rosary Dry Goods, iti Batac Public Market. Kukwa kanimat matunan da Mrs. Jaylee Rupisan and family. Mary Rosary Store. Narito na ang inyong pagkakataon maging mga sikat na singers. Sali na sa boses ang RPN Nationwide Search para sa mga a cappella duet trio. Kung kayo ay 15 hanggang 25 taong gulang. Dali, sali na at manalo na 1 milyong halaga ng papremyo at cash. May recording contract pa. Tumawag o magpunta lang sa pinakamalapit na RPN radio station nationwide. Nadalus ken mapangnamnamaan a danum kadi itin kay birbiruken para ti aginaldaw a pagkasapulan nyo. Ti Aqua RJ Purified Refilling Station ket adaan kadagiti kabarwanan at purification equipments. For orders and deliveries, tumawag ti telepono bilang 792-4174. Masarakan ti Aqua RJ Purified Refilling Station ti National Highway Barangay 15, Baligat, Batac, Ilocos Norte. Ako kwa tinaubing ken manikigayem ani Mr. RJ Alcantara. Aqua RJ Purified Refilling Station. Nalaka, ken garantisado nga gasolina itiin kay kadisapsapulen, wen gagayem ken kabsat. Agtultuloy nga agserserbi iti sapasa, tiranaan gasoline station. Tiranaan gasoline station ket iso ti pagturturungan iti kaduan. Agsipod tanababa iti presyo na. Nalaka ken agkakaimas nga taraon kadi iting kay sapsapulen, ranaan food house ti turungen. Nalaka kadimet nga groceries iting kay birbiruken, ranaan groceries iti sungbat. Agsipod ta kumpleto iti tagilako na. Wholesaler ken retailer. Tiranaan Gasoline Station, ken Ranaan Food House, Masarakan iti Paset ti Barangay 16, Kiling Norte, Batac City. Ken Tiranaan Grocery, ket Masarakan iti Batac Public Market. Kukwa, ken matmatunan dagiti tinayat, ken manikgayem nga agkabsat. Rodel ken Ronald Sarian. Ranaan Gasoline Station titurungen, nunalaka gasolina iti sapsapulen. Ken kastameten, Ranaan Food House titurungen, no agkakaimas nga taraon iti birbiruken. Kastameten, Ranaan Groceries ti papanan, nunalaka groceries iti sapsapulen. Kaya tayo ti pakabuklan, di papaulo, di damag, di badeng ti damag lokal. Boses tinig Pinoy, ti kadaklan nga radio event iti siyudad iti Batac. Nagiti Ilocanos iti Northern Luzon, kaya't naragsakan, nagapupalan na tayo ti pananginaon sa itay Calabes. Ti Ilocos Norte Governor Amy Marcos nga ti boses ket kunayan na the biggest radio event ever in Batac. Ti RP9 na boses tinig Pinoy, duet ken trio in a cappella ket successful nga nayuswata tayo ti launching na iti Calabes no sa dino at ang dati ket kunayan ni Marcos nga dakkel na tayo ti nagdumaan na kadigiti na dumang singing contest nga naisuswata iti intramente nga probinsya. Datoy ket kalpasan nga impakamo data ti gobernador nga iti panaka-interview dagiti kameng ti media. Ken panakaangay na mismo iti Melda Cultural Center iti siyudad da iti Batac. Iti napalabas nga Agosto 24 iti dati nga tawen. Ti rason ken gapo ket dagiti contestant ket naggapuda kadagiti nagduduma data nga ili ti probinsya ti Ilocos Norte. Pakairamanan na tayo ti kaparanget probinsya. Kang ronan na tayo ti probinsya ti Ilocos Sur. At dadagiti muna data nga 8 nga nagbali na contestant iti duet. Kabayatan na ket 7 met dagiti contestant iti trio. Kinunapay ni Marcos nga dati ket in peksana pay iti panagyaman na iti biyang ti RPN9. Kang ronan na tayo ti presidente ken Chief Executive Officer Robert T. Rivera. Nga dati ket
nang initiate iti proyekto kaya datoy ket narami iti nationwide search iti mismo nga probinsyana. Kabayatan na tayo iti awarding ceremonies agpada da Presidente Rivera ken Governor Amy Marcos nga nang award kadagiti prizes kadagiti monthly winners iti Calabes iti Joet Capella. No sa dino nga ditoy ket nangatiwan da Miss Colleen Mangabat agtawen sa 15 ken Melrose Oy agtawen sa 15 ket 5 agpadang estudyante ti Batak National High School iti siyudad iti Batak. Ti trio a capella ket inatimet da Miss Joanna Miranda agtawen sa 10 ket 8 Bebe Faye de Guzman tawen sa 10 ket 5 ken Jasper Arizabal agpapadatang choir members iti Alpha and Omega International Christian Ministry Incorporated nga nakabase iti probinsya ti Ilocos Norte. Ti boses ket babayan ti panag-host da Mr. Anthony Castelo ken ni Miss Eileen Papin. Iti agdama dagiti agtutubo ket ipakpakita ta iti gagemda na datoy ket makijoin iti contest. No sa dino at umayda nga mismo datay iti probinsya ti uno iti istasyon tapnon ti kasta tagpa-audition da kas panakakitkita para iti may kadwa ken may katlo nga monthly winner ti boses. Kabay tanay sa Balibadamag lokal ni Ronald Domingo. Nakasagaran ti gobyerno municipality iliti dingra ti Ilocos Norte na tangal daw kas pan nakaselebrar ti Esco Day. Dito iti intakamo ni dinras Mayor Ergio Valenzuela. Kuna ni Mayor Valenzuela iti likudan nga agtutudo itatangal daw ket matuloy lata iti naitatlan nga selebrasyon ti Esco Day. Kuna ni Mayor Valenzuela nga adamet dito Municipal Civic Center da na isungarod na itata iti naisagana nga pakiwayatan iti nadakamat programa. Mangnamnamat ti Mayor na lumampay kasto iti panawin ket adu iti kaprobinsyan amapan makipagragragsak ken makidaraay iti naindaklan nga selebrasyon ti Esco Day. Dinbalapay ni Mayor Valenzuela na dito museum ni Doña Josepa Edralin Marcos o Doña Josepa Lianes Escoda ket adda nga naiya preparar para iti parsita kadag iti bisita nga agturong ijay dingrasa. May nagiging dito nga banag ko na ni Mayor Valenzuela no parasiglan iti seguridad awan iti pagdanagan kadag ito'y kaming ti PNP dingras ket nakasaganadan ken nakasamaten at dapay digiti tumulong para kadakwada para ikadadapay apan na kaywanwan ti peace and order situation. Kangunan met nga bisita ko na ni Governor ni Mayor Valenzuela ket ni Governor Amy Marcos. Kabayatan na, inapagamon ni Police Inspector Jackson Malto, Deputy Chief iti Philippine National Police, iti Paway Ilocos Norte, nga adda iti imon monitor da nga barbarangay, na dito iket isoy data, iti ayan, dagiti drug personalities. Inlarawag ni Malto nga 5, dagiti barangay, nga ingda ibalbalidate iti agdama. Kumusta iti kampanya dito iti Paway? Ang kamading kasi na po Diyos natalamet na may banggit di droga kinatadag ito sa gamay sa ibalbalidate ni user na gano'n. Ang kumay ko akin dito barangay ni Bata di listahan. Ang barangay nga hindi ibalbalidate sa isa. Dan sa 5 ito yung barangay laing ibalbalidate ni ano dito sir, dati dito yung anong kaparo dito yung ano dito yung dati, dito yung kaparo dito yung user dito. Ni Police Inspector Jackson Malto, Deputy Chief iti Philippine National Police, iti iti Paway Ilocos Norte. Kabayatan na Governor Marcos Maluksao iti kadawanen iti nareklamo politiko. Amin na pagintigan ket kasapulan nga may tagumpal tapno may pasigurado tinapintas ang naniwardas ti gobyerno. Dahito iti pasinggit ni Gobernador Amy Marcos kalpasan ang naipila iti may kadua kaso administratibo kontra kini Bagara Vice Mayor Jonathan Ramit. Kalpasan dagiti naruway akaso administratibo nga nigiti nasikaso ti Sanggunian Panlalawigan itay napalabas at termino ni Gobernador Marcos dahito ket mangnamnama nga agparbeng kuman digito'y areklamo. No bay kasta saan mailinged ti luksaw ti gobernador gaputa ka partido na pa iti naisaklang. Una na, lawan ti maramidan na no di ti mga
mga aktuar itinasaong nga banag ken saan nagkitakit amang ipatungpal ti paglintigan do ti akusado ket maduktalan nga daytoy ket nagbasol wenno nagliway. Kamaw dyan na privilege speech ni Atty. Lasso paset ti kalintigan na karabingan ni Abogado Lasso ng peksado ni aming anikeken iti sanggunian panalawigan babaen ti privilege speech na itay na palabas nga Lunes. Dahil ti nagbali na reaksyon ni Governor Marcos kalpasan ang binabalaw ti kaming ti sanggunian panalawigan ti atapen na asaan amay kalatad ngay narami ti prosecution ken depensa iti kaso dalipat nga inchik ang nakabalot iti agdama iti Ilocos Norte Provincial Jail wenno INPJ. Inlalawag ni Gobernador Marcos ang iti hesket na patay apaset justisa iti probinsya iso kasapuran met ti panangawat kadagiti anlunginda. Tinunana ang narigat ti Akim Timay sa Ames iso kasapuran iti hinda panang talinaed ti kina-integridad ti justisya. Dagita dagiti damdamag pari ti Radyo Ronda RPN Newswatch Morning Edition, Radyo Ronda Patrol, Ronald Domingo reporting around the world. Kabayatan na nakasagana manen na iti gobyerno ti syudad na iti Batak para iti panaysagana iti kada iti bagyo nga Odette iti signal number 1 na iti probinsya ti Ilocos Norte. May naiktinete abanag dinakamat ni sangran na palunsod member Biuli Daradar na lupta. Nabayatan ti naman ti RP News Kingkwana itaylaeng ito'y ket dinakamat na nakasagana na tayo ti rubber boat mismo na tayo ti City Hall iti siyudad da iti Batak no sa dino na tayo dati ket nairaman pa na tayo da iti backhoe ket naduma pa na tayo heavy equipment mismo iti City Hall. Dinakamat na tayo ni nalupta nga dati ket kagroran na tayo bantayan da ket iti mabalin nga dati ket kada dagiti mapan nagpatulong kadakwada gapo na tayo iti kapigsa iti tudo iti agdama malagip nga kangkanayan na tayo nga bambantayan na itibiyang nagiti heavy equipment iti rangtay na tayo nga aday ti asideg iti Eureka High School hasta natin ti rangtay nga aday ti sentro ti syudad ti Batak nga dati ket asideg ti Empanadaan ken ti Marcos Museum nga dati ket mabalin nga mabalin benan no addaman na tayo ti mayayos nga nadakkel aramot ket agserra mabalin nga dati ket manglayos iti sentro. Naimbaligyan iti naiswat nga baybas sa operasyon na naiswat manipod na tayo ti PNP Provincial Office ti Philippine National Police iti San Nicolas ken iti paid suit seknan pala na tayo ti panakatiliw iti may sa tang lalaki nga naiswat na tayo ti drug by bust operation iti ilit San Nicolas sa Ilocos Norte particular ti Barangay 1 Francisco iti San Nicolas na ala na tayo ti 2 plastic sachet nga dati iti tagbalor na tayo ti 1,000 pesos manipod ken ni Jonathan Nagkawili Agroy nga dati iti tagbarangay 24 Santa Monica iti San Nicolas sa Ilocos Norte na ala pa ikengkwana na tayo di sumagmano nga postal ID ti wallet na nga naglaon na tayo 70 pesos yan kasama tayo na duwapay nga adda iti met na pakairamanan iti cellphone na adda na tayo ti biyang iti custody iti paid suit basa na tayo ti datoy ket mapilaan na tayo ti kaso nga panaglabsing na tayo section 5 ti makuna drug pushing ken section 11 nga datoy ket positibo ti panakala na tayo ti droga ken kuana iti biyang iti Philippine National Police iti mangipila para iti datoy. May isang lalaki nakasuhan na tayo ti attempted murder narestar babay na tayo kaligiti kameng ti Philippine National Police sa Batak ti suspetsaket ni Peter Carl P. Benito agtawid ti 27 taga barangay Ablan na Batak City. Dato ikat na iswan na tayo ti warrant of arrest manipod na tayo ti sala ni Honorable Judge Coronado Ragucos iti RTC Branch 16 ti siyudad da Itilawag. Naikan na tayo ti piyansa nga 200,000 pesos para na tayo temporary nga panaka wayawayana. Narestar na tayo di Miyerkules babae na tayo kaligiti kameng ti Philippine National Police Batak.
titinulungan nga tiniliw dagiti barangay officials ti Barangay 3 San Nicolas, Ilocos Norte ken PNP San Nicolas kontra tayo ti tao na dati ket sumangsangoy ti qualified theft ni Darwin Batario alias Ambong at tubo tayo jay probinsya ti Cagayan ken agdamag nanay ti paset ti Barangay 3 ti San Nicolas. Simo ko tatang dati ket sita talugod dari Batario idi ta dati ket may baga ken kuana ngadda tayo ti warrant of arrest kontra ken kuana nasa amat nga nagkitakit namuan nga dati ket napasamak pa di krimen sa jay probinsya ti Cagayan ken saan da nga mo tayo ti kasma bayat tayo ti kaddana iti Barangay 3 San Nicolas, Ilocos Norte. Inuna ni Kapitan Mike Hernando nga dagiti kameng ti PNP CIDG Cagayan ket dapat tayo ti dua nga kakadwa ni Batario nga dati ket naarestar ti obrada ket takaw da kadagiti manok para palot ako kwa dagiti dakkel nga game farm sa jay probinsya ti Cagayan. Ay isang rifle grenade iti na naisuko na tayo ti biyang iti PNP Pawa Ilocos Norte. Babayan na tayo ti agnagan iti Mail Amor. Agtawin talupulo ket upat nasawaan ken taga Barangay 14 Sangladan Pawa Ilocos Norte. Ti M16 rifle grenade ket kinustudyan na tayo ti Explosive and Ordnance Division ti PNP Provincial Office. Naamuan nga kaputa tayo ti kinarisgo detoy ni Amor mismo natan iti panang nangisuko kadagiti otoridad. Naipaiman iti biyang iti Committee on Transportation iti reklamo no surat tatan ni Police Traffic Enforcer Joel Jimenez iti babay sa tatang sidecar number 2985 ang narehistro na tayo tinagan nga Richelle Gabak iti Barangay 31 na Kamandingan gapo iti overloading seknan ti dati nga banag iti panakaipaiman na tayo ti abiyang ti Committee on Transportation iti sanggunan palunsod ti syudad da iti Batak manamnama tatang dati ket aktualan ti National Committee. 17 years old, nagpapabati tawerna, mapawilan nga gwarang-warang iti rabi. Kang runan na tatay ti sentro ti siyudad Tilawag. Iti paset ti Barangay 14 siyudad Tilawag, kinuna ni Kapitan Felix Aison. Nga naigat tatay ti curfew hours kadagiti minors, iti barangay da. Kalpasan nga nadangran tatay ti dua kadagitoy ket menor de edad. Mangrugi tatay ti oras ti alas 10 iti rabi, aging gana tatay ti oras ti alas 4 iti parbangon ket datoy ket naamuan nga digiti nagbali na biktima menor de edad ket nabakal da iti bato kadagiti nang kursunada kadakwada babay na ta kadagiti suspetsa kadagitoy ket may pagaro panaglugan ti tricycle na bigbigdan na tayo ti tricycle ken ti agtagi ka tinaarama na tayo ti insidente. Kabayatan na nag-report iti kwerpo iti pulisya ti may isang taga Barangay 41 na Balakad siyudad Tilawag gapo pala ti panakapukaw dagiti talo nga kalding na seknan ti dati abanag nag-report iti kwerpo iti pulisya ni Oscar Ballesteros taga Barangay 41 Balakad siyudad Tilawag gapo ti panakapukaw kuren dagiti talo nga masikog nga kalding na dati ket tagpapada ta na iwayway iti mismo ta nga asideg iti balayda. Seknan ti dati nga banag ti kinuna ni Ballesteros nga dati ket makitartaraken laeng iti agnagan iti Nemesio Almasan. Agpapan kadigiti agundaway ket sapsapulen palay
iwayway, idi kalman, no sa dino nga dato'y katagpapan na katigito akong taway kat saan na pa'y anakita. Na menor de edad nga dato'y kat agtawen iti sangapulo, aginggan iti sangapulo kat talo, wano sangapulo ti tawen ti mesa, idinto nga sangapulo kat talo ti mesa, ti maysa kat taga-barangay 13, idinto nga taga-barangay 2 iti maysa, natilida mismo na tayo di paset ti Ablan Avenue, ti barangay 5, iti siyudad da ti Lawag. Naala kadakwada tayo ti duwa nga kutsilyo, nga dati kat aday ti imetta, na amuan nga dagiti kamang mismo tayo ti Philippine National Police, iti nang itulnog kadakwada, kadagiti naganak da. Kabaytan na iti bedeng ti Damag National. Iti bedeng ti Damag National na ibis iti biyag iti may sa tang soldado no sa dino nga dato'y kat kameng iti Philippine Army iti iti kalman no sa dino nga dato'y kat timusay gapo palay na tayo iti parang kibakbak da katig iti kameng da tayo iti Moro National Liberation Front di nakamat ni AFP spokesman Brigadier General Domingo Tutan Jr. Ang manen dati kat simgyab datay iti bakbakan iti paset mismo iti Barangay Santa Barbara na nakatayan data ti ni First Lieutenant John Christopher Rama agtawen talupulo yan produkto datay ti Philippine Military Academy class 2008 kan tubo iti Norsagaray Bulacan. Talo pa ita kadigiti kakadwana iti nga soldado iti nasugatan kabayatan nga 8 met iti bedeng na tayo iti Moro National Liberation Front iti napapatay. Iti dati nga banag dinakamat nga dati ket iti agdaman ni Rama ket may isang US trained member ti First Light First Light Reaction Company kan dati ket assault team leader ti tropa kadagiti soldado dati ket nangiswat at ti clearing operation agarop oras ti alas 6 iti bigat iti Kalman iti barangay Santa Barbara no sa dinotang dati ket natamaan iso na tayo ti bala iti dati sinukati datay ti putok gapo pa lang na tao mabot iti 116 dagiti natayen dinto nga 196 dagiti nasugatan. Kabayatan na iti damag iti balasitaw. Iti damang iti balasitaw sadyay Beijing na ipakamo datay iti kada mismo iti panagoperar panakalukat iti world's highest airport. Rinugyaran na tayo iti China iti flight operations iti world's highest civilian airport iti kagem na tatang dati ket papigsaen iti turismo. Iti elevation na tanga 4,411 meters wa 14,472 feet above sea level. Sinukatan na tayo ti Dao Cheng
Yading Airport, ti dati atang kampiyon, ti Bagda Airport. Iti the autonomous region nga datatay ti kangato nga 4,334 meters. When 14,219 feet. Ti runway datay ti Dawcheng Yading at adaan datay ti katidog nga 4,200 meters when 13,780 feet. Mas nabababalay datay ti 242 meters iti 794 feet. Ngem iti longest runway iti John F. Kennedy International Airport sa Jai, New York. Abayatan na. Agitang na itanon na kada kayo digiti ang tamang jatang bigat kaduak tibiyang ti Master Control ni Engineer Libert Puyot. Kaduak ka ipadamag ti damag lokal ni Ronald Domingo. Sakpay na ngayon pa ipadanon ti pamalakad pamadanon ti dato yung bigat. Idaron may ti panangablaw mi kadagiti narwaya dumdumngeg iti balasi tao. Kang ronan kada Kevin Ramil Lani ken Estamoten Kiko Ramil ni Rowena Alejo and siyempre ni Mr. Ed Dugay Jai Milan, Italy. Rene Lagadon reporting. In 1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN. Radio Ronda ang RPN Newswatch Morning Edition. Pagkadanunan dagit damdamag iti kabukbutan tayong lugar dito kay Lukuan. National, international, sports kanda dumapay. Tas pasama ka mang ted informasyon kada kayo amir sa lapada. Radio Ronda ang RPN Newswatch Morning Edition. Sumangbay kada kayo live audio yan video streaming bagaan ti website ti DCRLbatak.tk. Radio Ronda ang RPN Newswatch Morning Edition.